Bonjour! Aujourd'hui, je vais faire à lait mousse au chocolat. Vous allez avoir besoin de 6 onces de chocolat à pâte hachée, 3 cuillères à soupe de beurre pas salé, 3 œufs, demi-cuillère à café de crème de tarte, un quart d'une tasse et 2 cuillères à soupe de sucre, demi-tasse de crème épaisse froide et demi-cuillère à café d'extrait de vanille. D'abord, ajoutez le chocolat et beurre dans un bol et utilisez un bain-marie. Fondez le chocolat et beurre et remuez. Retirez et refroidir. Ajoutez le jaune d'œuf un par un. Fouettez. Fouettez avec un fouet. Dans un autre bol, fouettez le blanc d'œuf, ajoutez la crème de tarte et un quart tasse de sucre. Dans un autre bol froid, fouettez la crème épaisse, ajoutez les 2 cuillères à soupe de sucre et vanille. Fouettez la crème. Ajoutez le blanc d'œuf dans le mélange de chocolat. How are you going to be able to watch this in front of your class when it looks Refroidir la mousse au chocolat. Garnissez avec de la crème fouettée. Râpez le chocolat. Et garnissez avec des copeaux de chocolat avant de servir. Voilà! Allez, hop, je suis arbitré.